Shvngbe kaq svng pà mvrá gvsvtu dvng taqkèní vpǿ we pèmè nvmchvngrì. Dini tiqkvt jø̀msìrì taqkèní pvlacì dvpvt nònggùn kùngà lushìlv́m wàí. Shvkøp zaywa bok 56 tø 8 ciq kèní 9 ciq hø. Ngà dvm we angnirì svng nàí mèsǿngò. Ngà necì gø nà dóng taq èshøpmò. Werì nø nà kàru taq vrūshaq mø̀í ma. Wervtnø ngà vkøt we angni taq ngà ngø̀nshà rì nø bvttv́ng vtshìv̄me. Yalòng taqkèní Gvray nø ngà lvp vl we shvngòe. 1 Tesaloniya lèga 5 tø 23 ciq kèní 26 ciq yv́ng. Mòngzø̀ng lòng zìdaq pè Gvray angí namaq svng tv́ngdvng laq dèshv̀lnøng. Vrá nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu ang vtv́ng daq kvt namaq pvlacè nvng dòngnøt nvng shagóng rì nø pà shvràlv́m ngv̀nlv́m màvl dø kømgøm laq rvhì daqnøng. Namaq svng ègonøng pè ang nø kv́mv̄m daq pè í rvtnø angí wedøni svng búng daq ngòe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq dvpvt vjú røt dèbvngnøng. Noqshirì shvngbe shànshér dø nàbukénøng weí pà mvrà nà vlnøng. Shvgùm zaywa bok 118 tø 24 ciq kèní 25 ciq yv́ng. Angni yalòng nø Gvrayí vgv́lshaq íe. Dèni nøngmaq dvbùì nø shaqshaq wàí. Gvrayé nà svng røtshàìe. Shèluq daqshà. Gvrayé nà svng kórshàìe. Dv́nglún lúnshìlv́m shèmv́nà daqshàe. Yohan lèga 10 tø 27 ciq kèní 30 ciq yv́ng. Angmaq svng ngàí dvciq lvpat gø̀nshaq zǿngòe. Angmaq nø kadvgvp gø màmvngvm. Ngà wur kèní kagǿí gø angmaq svng tùl mvlún nò. Ngà svng angmaq èzǿng dakngà pè vpè nø shvngbe mvdv̀m tèpè í nø vpè ang wur taqkèní kagǿí gø angmaq svng tùl mvdv́ngò. Ngà nvng vpè nø tiq gǿ wa íshàe a lòe. Dini jø̀msìrì ètá lún yv́ng kèní shvngbe nø pvlacè dvpvt nònggùn kùngàì laq lúnnøng. Shvngbe kaq svng oqà.